tawm khat hong gen lai ning inah, a masa inah Happy Zomi National Day. Happy Zomi National Day. A nuam Zomi Nam Ni. A nuam Zomi Nam Ni. Hualamate a nuam Zomi Nam Ni. Hualamate a nuam Zomi Nam Ni. Tuni 2025 Zomi Nam Ni a hong pai a kuamah peuh i biak Pasian in nopna, daihna, thupha hong pia ta hen. Kei hong thei laiteng hehpihna tawh khut hong lam sin vua leh. Mi tamin hong thei nawn lo na hih manunah lungdam huai mahmah hi. Na vekpi un hong thei lai leu cin a dah huai mahmah thu hi ding a. Ahi zongin a tuni inah tam lo khat in nong thei lai uh a, hong thei nai lote a dinginah kei ka min Hau Suan Khai hi inah, tu laitakinah Tulsa, Oklahoma ah zi khat, tanu khat le tapa nih tawh ka om hi. Tua mah banginah nuntak nadinginah Key Personnel ci-inah staffing agency ah on-site manager ka sem a, tua kawm mah inah gambel galtaite huh nadinginah Rising Village Foundation ah zong board member khat ka hi hi. Bek tham loinah a nungta Pasian nasepna ah Myanmar Zomi Tuiphum pawlpi ah zong a nungta Pasian nasem inah ka kihel hi. A beisa kum 9, 2006 paninah, 2009 paninah 2016 ciang ka hih theih zahin Malaysia om Zomi gambel galtaite a dinginah mapanginah ZAM ah hunbit palai a sem ka hi hi. Tua zawh kum 9 khit lian ciangin Topa lamhonsakna tawh tuni-in nang uh teng kong it kong ngaihna le i minam ka veina ka khualna in nei lo pipi mah, siam lo pipi mah, hun kicing nei lo pipi mah, nang uh teng omna Malaysia gam le lei ah nang uh teng tawh kimukhawm ding, nang uh teng tawh khat le khat tha kipiakhawm ding le nang uh teng i hamsatna teng khempeuh UNHCR ah hong gensak dinginah hong pai ka hi hi. Zani inah nitak nai 3 inah hong paipihpa Pastor Eric le UNHCR paninah Dr. Susila tawh nai 3 paninah nai 5 sung sitset kong paina vai uh kigen inah, hamsatna teng kigen inah, mailamah bangdan inah semkhawm thei inah mapangkhawm thei ding cih zong kikupna tampi tak ka nei uh hi. Tua sung mah zong UNHCR paninah amau hamsatna le gentheihna le sum le pai kicin lohnate hong gen kawm mah inah ei lam paninah zong ngah dinga kilawm, piak dinga kilawm, UN ngah nai lote inah UN hong ngah theih nading le gamthumna tung dinga kilawm, tung thei nai lote inah gamthumna tun theih nadinginah ka genkhawm uh a, ka kikumkhawm uh hi. Ka mankuan tak uh cianginah ka paipih pa, pastor pa inah bang hong sepsak thei ding ka hi vuam a cih tak cianginah UNHCR paninah tu tunga kumpi kilaihna hanginah gamthumna leng dingah kamciam piaksa khempeuh a manlang thei penpen inah hun khat cianginah hong lensak kik nadinginah tua hong na gensak un ci-inah thupi mahmah ka sa hi. Tua maninah tuni Zomi u le naute i maban a dinginah Pasian muangkhial kei ni. Pasian ap tawncing ni. Lampi khat a kikhak a le lampi tampi a zah tampi a hong thei a nungta Pasian ahi hi. 2019 kum in ah leitung gambup COVID-19 in ah hong nawk in ah Kawlgam sung bangah Zomite in a khatna bang i ngah zezen hi. Tua hun sungin ah sihna, natna, buaina lianpi i phukha khin hi. COVID-19 vai hong veng nai lo pi mah in ah Kawlgam sungah galkap mangte in ah kumpi thuneihna suankhia ahih manin gam sungah buaina lianpi i tuak a, tuni dong mah tua ci om lai in ah mailamah bang piang ding cih zong i thei kei hi. Hih vai lianpi nih nungzui-in virus tuamtuam zong hong keuhthuah in, tuate in khat le khat kilangbawlna, khat le khat kimawhsakna, khat le khat kizahpihna, khat le khat kinawlkhinna, khat le khat kimuanlahna, kigimneihna le kineumuhna, ki-engpauna, kithusim lohna, kithahna, kikapna ciang dong haksatna tuamtuam in hong buakkhuan hi. Hih bangah thuaksa lomtang i phutkhak kawmkalah tuni Zomi Nam Ni 2025 February kha 20 ni-in ah Zomi Nam Ni dawn thei ding, muak thei dingin ah husanna hu hong kawm i biak Topa tungah lungdamna i pia hi. Bek tham loin ah tuni hih bangin ah ka din theih nadingin ah hun hong pia Zomi Nam Ni committee le makai a kuamah peuh le mipi hong paikhawm kuamah peuh tungah zong lungdam kong ko hi. Tuni Zomi Nam Ni in ah Late 33 a neu 12na tungtawnin ah Zomite thupha kong paih nuam hi. Tua lai-ah bang na ci hiam cih leh Topa Pasian ah a nei minam, ama luah ding a teel minamte thupha ngah ahi hi, ci hi. Ute naute, a taktakin ah ei Zomite thupha deih nam, thupha hawmkhia nuam namte i hi hi. Topa thupha ci-in ah thupha a kipaih tangtang minamte i hi hi. Tua mah bangin khat le khat i kimuh tak ciangin khat le khat kinohsetin kivansahin dam maw, Topa thupha i kicih mah bangin i kikhen ding tak ciangin zong kinohsetin kivansahin Topa thupha a kici tangtang Zomite i hi hi. Tuni Zomi Nam Ni in ah Zomite thu nih kong zawn nuam hi. Khatna ah minam it ni, minam it ni. Zomi in ka piang, Zomi in ka nungta, Zomi in ka si ding cih lungsim Zomi khempeuh in i neih ding ahi hi. Minam itna pen si le sa pana hong piang hi a, nisimin minam it ing ci-in awng awng se ta kei lehang, minam itna pen mikim lungsim sungah a om tawntung thu khat ahi hi. I si le i sa ahih manin ah kikhek thei lo, kikhen thei lo hi. Tuni Zomi Nam Ni in ah hih banga i paikhop ngeingaina zong pen minam itna lahna khat zong ahi hi. Hun khat lai-in ah namdangte in ah Zomite ihmu hi, phong kei un kici hi. Tuni in ah kong gen nop in minam vai-ah Zomite khang loin khang ma lo ding hi hang cih kong gen nuam hi. Minam vai-ah Zomite khangto in ah khangpil ding hi hang cih kong gen nuam hi. I hihna i minam itin khualin zun ding hi hang. I minam en zun, i minam en zumpih lo ding hi hang. I pan theih zah in ah i minam a dingin ah mapang ding hi hang. Tua bangin ah i mapanna ah khat le khat mapan dan kibang lo kha ding hi. Tua ahih manin ah kihawmthawh, kimawhsak lo ding hi hang. Minam itna pen kumpi, party le biakna vai tawh gawmkhak ding zong hi lo hi. Minam itna pen kipawlna khatpeuh aituam neih ding zong hi lo hi. Minam pen khua khat tui khat vai zong hi lo hi. Beh khat phung khat vai zong hi lo hi. Bangkua khat vai zong hi lo hi. Tua ahih manin gam sung gam pua om Zomi khempeuh in takheh Zomi cih ding khuahun ahi hi. Zani in ah UNHCR ah ka pai uh tak ciangin ah Dr. Susila in ah bang hong gen hiam cih leh, Zomite na kipumkhat un, lawng khat aw khatin na ding un cih pen hong nak vaikhak mahmah hi. Tua ahih manin ah Zomite tuhun kipawlkhop hun, sepkhop hun ahi hi. Unau belkang kicuh bangin ei le ei kitawng leng kuan hong khen ding hiam? Ei le ei kiphuphu leng, ei le ei kipikpik leng, ei le ei kikapkap leng kuan hong khen ding ahi hiam? Tua ahih manin ah tuni in ah Zomite namdangte khutzat in ah om nawn kei ni. A kitawng tham dingin ah Zomite tam nai lo hi hang. Tua ahih manin tuni 2025 Zomi Nam Ni in minam a bawl i biak Pasian in minam itna Zomi Nam Ni tungtawn in ah hong khangsak semsem ta hen. A tawpna le a nunung pen ah minam it ding bek tham lo in ah minampi lungsim nei ni. Minam itna pen minampi lungsim tawh phungvuh ding hi hang. Zomi na it nak leh Zomi mah na it pah ding hi lel hi. I minam i it zawh kei leh, i minam a dingin ah phattuamna i bawl zawh kei leh, i minam a dingin ah na i sep zawh kei leh, i minam a dingin ah a sem mite ko bawlin phin bawl lo ding hi hang. I minam siat nading le i minam sup nadingin ah kuamah gamta in ah na sem lo ding hi hang. Sanggam Mizote in ah, Mizo ka ni a, ka mel a tha, a cih pen nampi lungsim a kiguangguang ahi hi. Tua ahih manin Zomite zong, Zomi mah hoih hi, Zomi mah thupi hi, Zomi ka hi hi, ka kipak hi, ka angtang hi ci-in ah nampi lungsim nei ding hi hang. Ei le ei mah kipanpih in ah, ei le ei mah kipahtawi in ah, ei le ei mah tha kipia ding hi hang. Namdangte pimuhna, ei le ei ki-etneuna pen va-ak utong kineihna hi in ah saltang lungsim hi zaw thei hi. Tua ahih manin ah i hihna i minam zumpih lo ding hi hang. En pak lehang, Chin State, Chin Pyine sungah Zomite mimal in ah a tam pen i hih lam i phawk ding ka deih hi. Bang hang hiam cih leh kiphatsak nadingah kong gen ahi kei a, a tam pen i hih manin ah minampi lungsim nei-in thu khualin i pau i ham i icin namneute a huai zo tawntung dingin ah nampi lungsim i neih ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin Zomite awkaih khat khawng lel tawh kikhenkhen hun hi nawn lo hi. Tua ahih manin Zomite hamphatna neucik ngah lel ding khawng tawh, panmun neucik ngah nading lel khawng tawh kikhenkhen hun hi nawn lo hi. I ngeina le i kampau namdangte deih theih dingin, zat theih dingin zuak siam ding hi hang. Zomite i tuntunna ah minamdangte tawh a kipawlkhawm thei, a semkhawm thei le a huaikim siam thei nampi lungsim a nei thei dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah thupha ngah minam i suah theih nadingin ah i minam i it kul a, i minam thupi i sak kul a, nampi lungsim nei-in mite i huaizawh, i vanzawh kul ahi hi. Tuni 2025 Zomi Nam Ni pen minam a bawl i biak Pasian in minam itna a khan semsemna le nampi lungsim i neihna le minam sungah kipumkhatna, sepkhop theihna, pumkhatna a suahna Zo minam ni hong hisak ta hen. Zomite Topa Pasian, Topa Pasian a nei minam, thupha ngah minam ahi tawntung dingin ah i biak Topa'n thupha hong pia ta hen. Na vekpi un ah lungdam. Hello, hello, hello.